Фи пщэдджыжь фӏыуэ, студием щылажьэр Ещэр Муминатщ, фыщыдгъэгъуэзэнущ иужьрей махуэхэм и къэхъукъащӏэхэм. Урысейм мэкъумэшымкӏэ и министрым и къуэдзэ Хъытӏу Жамболэт лэжьыгъэ ӏуэхукӏэ ди республикэм щыӏащ. Къэрэшей-Шэрджэсым и ӏэтащхьэ Темрезов Рэшид зыхэту ирагъэкӏуэкӏа зэӏущӏэм деж убгъуауэ мэкъумэшыр хэгъуэгум зэрыщыгъэпсар къалъытащ. Абы къыдэкӏуэу ягъэнэӏуащ къэрал министерствэм и щӏэгъэкъуэнкӏэ зэфӏэгъыпхъэ ӏуэхугъуэ нэхъыщхьэхэм. Хъытӏу Жамболэт зэрыжиӏамкӏэ, ди хэгъуэгум ӏупщӏ щащӏащ я пщэрылъхэр, нэхъ ӏуэху пажэхэри зэхалъытыкӏащ, жыжьэу зыхуэплъэхэри къагъэнэӏуащ. Стратегия первая – это использовать потенциал достижений в области животноводства. Благодаря правильной политике, которую сегодня проводит руководство республики, на сегодняшний день к нам в регион заходят стратегические инвесторы, такая компания, как Дамате, которая является не только лидером в Российской Федерации, но по определенным направлениям и в мире по производству мяса и птицы, мяса баранины. Иджы мэлыхъуэхэм процент пщӏищкӏэ я лэжьапщӏэм хэхъуэнущ. Абы и къыдэкӏуэу цӏыхум я псэукӏэм зиужьынущ, жиӏащ Хъытӏу Жамболэт. Абы къыдэкӏуэу къэкӏыгъэгъэкӏхэми зызэраӏэтри къыхигъэщащ. Къэрэшей-Шэрджэсым и мэкъумэш хъызмэтхэм гъавэр кърахьэлӏэж. Япэу ӏуахыжыр хьэцэпэцэхэращ. Хэгъуэгум и мэкъумэш хъызмэтхэмкӏэ министерствэм зэрагъэнаӏуэмкӏэ мы гъэм ар гектар 301-м щӏигъуу хасащ. Хьэбэз районым и мэкъумэш хъызмэтхэм гъэр къазэрехъулӏам теухуащ къыкӏэлъыкӏуэ сюжетыр. Хьэбэз районым зы щӏы гектар дымыгъэлажьэу диӏэкъым. Апхуэдэу къытхуиӏуэтащ мэкъумэш къудамэм и унафэщӏым и къуэдзэ Мамхэгъ Аслъэн. Районым и мэкъумэшыщӏэхэм гектар 700 000 нэс мы гъэм лэжьыгъэу халъхьащ. Хьэцэпэцэхэр гектар 500-м щӏигъуу, нартыхур 7,000-м, сэхураным гектар 1,5 000 иубыдащ, кӏэртӏофыр гектар 100-м нос. Нэгъабэ уэгъум тфӏихьа къэкӏисти щымыӏэу щӏагъуэ мы гъэм Тхьэуэ зэрелъэӏунщи, адэ зэрыхалъхьэ лъандэрэ апрелми щыщӏэдзауэ уэшх, уэшх, уэшх защӏэурэ ауэдурэ кӏуэурэ лэжьыгъэр пумэшэлыхь хъуа. Хьэцэпэцэр иджыстукӏэ уегупсысмэ и ӏухыжыгъуэ хъуауэ зытӏэкӏурэ итыӏуа хъуа жыпӏэу ахуэдэу кӏуэдыныгъэри къебэкӏ хуэдэу комбайным и хьэтыркӏэ комбайн дымыгъуэтурэ ахуэдурэ екӏуэкӏа. Абы и цӏэкӏэ щхьэмыжыр йощэщ гуэдзым нэхърэ ячменым и щхьэмыжым зэпегъазэри нэхъ ищэщу ахуэдэу щытщи, кӏуэдыныгъэр нэхъ бу къокӏ. Нобэр къыздэсым иджы ӏухыжагъэххэу диӏэмэ щытын хуеяти, и кӏэ къинауэ хозяйствэ диӏэхэщ. Иужьрей илъэсхэм фермерхэр хуабжьу гугъу ехьахэщ. Гъэхэр е уэлбанэрилэ е уэгъу хъути, я лэжьыгъэр хэкӏуадэмэ, мылъку хэщӏыныгъэшхуэ ягъуэтурэ къекӏуэкӏащ. Гуапэ зэрыхъунщи, мы гъэм мэкъумэшыщӏэхэм я мурадхэр къахъулӏэ хуэдэщ. Нэгъабэ дэ уэгъум фермер куэдым хэщӏыныгъэ къахуихьа. Ар зэран къахуэхъуу мы гъэм я ӏуэхур къамыӏэтыжыфауэ ахуэдэ яхэт районым и дей. Ахуэдэу къыпфӏэщӏу къамыӏэтыжыфын пфӏэщӏу гужьеигъуэу гъэр иухащ, ауэ фермерхэри абы щхьэкӏэ къикӏуэтакъым, зэрахузэфӏэкӏкӏэ нэхъри нэхъ тегушхуауэ, нэхъ бзаджэ ирихъуа жыпӏэу ахуэдэу халъхьэри, Тхьэуэ зэрелъэӏунщи, езыхэри щыгуфӏыкӏыжу ахуэдэу гъэр къаритауэ щытщ. Дяпэкӏэ зэран зыгуэркӏэ уэ сыт жыуэ зыгуэрэ хъуми, зэран зыхуэгъужыфыну щыӏэр нартыхура къапщтэмэ. Кӏэтӏрофым ищӏэныр ищӏа, мыдрей хьэцэпэцэм ящӏэныр ящӏащи, Тхьэ долъэӏу гъэ къежьар и кӏэм тэрэзу нэсыну. Къэрэшей-Шэрджэсым щыпхрагъэкӏ лъэпкъ программэм ипкъ иту нэгъабэ Хьэбэз районым и унагъуэ пщӏищым псынщӏэу зызыужь мыӏэрысей жыг хадэхэр хухалъхьащ. Ауэ жыгхэм заужьын папщӏэ илъэс ещанэращ пхъэщхьэмыщхьэхэр къыщыпыбгъакӏэ хъунур. Мы гъэм мыӏэрысищым щӏэдзауэ тхум нэс нэхъ къыпывмынэ, жыгым зиужьын щхьэкӏэ жари ахуэдэ унафэкӏэ ахуэдэу ахэр къыпыдна. Ауэ уи жагъуэ зэрыхъунщи, Хьэбэз жылэмкӏэ укъехмэ, нэгъуэщӏ жылэ гуэри хэтщ, уэ къехри пасэ дыдэу мис ауэ мыӏэрысэ цӏыкӏухэр икъутауэ, мыӏэрысэм уже ихьа, сыт абы мысту иӏэжыр жэуэ ауэдэу щытщ. Мыткӏэ уэ здэщымыӏэхэм пумэшэлыхьу ӏэштӏым хуэдиз хъуауэ дахэ дыдэу пытхэщ. Иджы псори а кооператив создавать тщӏауэ щытам абы хэтхэр дропсалъэри, сеткэ и щхьэм противограднэ тшэщӏын хуей, дызэхэту уасэкӏэ нэхъ пуду къытхуэкӏуэнэщи, дызэхэвгъэхьэ къэдывгъэгъуэти, дэвгъэшэщӏ жэуэ абы дытолэжьыхь. Гуапэ зэрыхъунщи, цӏыхухэм мэкъумэшым нэхъ зратыж. Щӏэныгъэлӏхэм къызэралъытэмкӏэ, кӏуэ пэтми щӏыгум елэжьыну хуейр нэхъыбэ хъунущ. Уасэхэр зэрыхэхъуэм къинэмыщӏауэ, апхуэдэ щытыкӏэм къэрал программэхэри щхьопэр. Кушпэ Маринэ, Шыбокъуэ Мыхьэмэт, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Ди нобэрей нэтыным щыдихьэщӏэщ Ботэщей курыт еджапӏэм и директор Лъхукъуэщауэ Мурадин. Абы ӏущӏащ Щакӏуэ Мусалий. Мурадин, мисыр Тхьэм и шыкуркӏэ еджэгъуэ илъэсыщӏэр щӏыводзэж, дяпэ махуиплӏ-махуитхукӏэ фи ӏуэхур къызэщӏэплъэжыпэну. Дауэрэ фыхуэзэрэ еджэгъуэ илъэсыщӏэм? Езы школ кӏуэцӏыр ремонт тщӏа, ди къару зэрихькӏэ щӏалэхэр къыддэӏэпыкъуа, къуажэм щыщ зыхузэфӏэкӏхэр, пщӏантӏэр дгъэхьэзыра, псыдзэ къэкӏуам тӏэкӏу дызэхитхъуати, ахэри дызэхыхьэри дэтшыжа, дгъэкъэбзэжа сабийхэр къабзэлъабзэу гуфӏэу къызэрекӏуэлӏэным хуэдэу. Дауэрэ укъыхэплъэрэ, уэ узыхуэныкъуэ хуейуэ зыгуэрэхэр щыӏэу плъытэрэ еджапӏэм дей щхьэкӏэ? Мис мы гъэмахуэм тхылъ дызыхущыщӏэхэри къытӏэщӏагъэхьэжа, зы нэрыбгэ къэнэнукъым тхылъ имыӏэу зэреджэнур. Псори диӏэ. Абы къинэмыщӏауэ, мис мы къежьа технологиехэмкӏэ илъэситӏ, илъэсищкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, Точка роста жыхуиӏэ программэм дыхагъэхьэри, абы мелуанрэ ныкъуэрэ и уасэ техникэ, оборудование къытхуашауэ щытауэ диӏэхэр догъэлажьэ. Сабийхэм яфӏэфӏщ, шэджагъуэ нэужьым къонэхэри абы кӏэрысхэ, иролажьэхэ, абы къинэмыщӏауэ оборудованием тегъэпсыхьауэ урок щекӏуэкӏхэм дей а классым кӏуэурэ щоджэ. Лъэпкъхэм я тхыдэ, я бзэ, я культурэ, я щӏэнхабзэ жыхуиӏэм хуэгъэзауэ ӏуэхур дауэ щытыну къэплъытэрэ? Лъэпкъыбзэм тегъэпсыхьауэ учебный план гъэ къэс къытхуэкӏуэм нэхъ мащӏэ хъуурэ къызэрыкӏуэр ар Пэж ара? Пэжщ, дэ псоми яцӏыху, ауэ дэ районми, дэри школым деи дыпылъ а сыхьэт бжыгъэ абы тегъэпсыхьауэ тхуэкӏуэр дымыгъэмащӏэу тӏэкӏу ӏэмал зэриӏэкӏэ нэхъыбэ тщӏыну. Епщӏанэ, епщыкӏузанэ классхэм апхуэдэ предмет хэтщ История и культура народов Карачаево-Черкесии жоуэ. Ахэр зыщӏыпӏи кӏуакъым, ахэр идогъаджэ сыхьэт зырыз тхьэмахуэ къэс. Уи бзэр умыцӏыхужмэ, лӏо абы мыхьэнэуэ иӏэжыр. Уэ сыадыгэ жыпӏэкӏэ бзэра, бзэр кӏуэдыжмэ, лъэпкъри кӏуэдыжа. Бзэр тхъумэн хуей, дызэхыхьу. Адыгэбзэкӏэ езыгъаджэхэр дауэрэ ядэлэжьэн хуей? Езы унагъуэхэм сыт яхъыбарын хуейуэ убжрэ? Адэ-анэхэм сыт абы кӏуэрабгъу гуэрэ къыхуагъуэтыну уэ уи гупсысэр моуэ къэбгъэӏуамэ арат? Псори къыздежьэр а зи гугъу пщӏы унагъуэра? Анэм къинэмыщӏауэ адэри урыскӏэ а и сабийм йопсалъэ унагъуэм дей. Мыбы къакӏуэми, дэ адыгэбзэ щекӏуэкӏкӏэ урокым дей адыгэбзэ ар зэрагъэпсалъэр, ауэ переменэм дей классым къыщӏэкӏхэмэ, урыскӏэ зопсалъэхэр. Дэ дыпылъщ адыгэкӏэ дгъэпсэлъэну, ауэ нэхъ ерыщу апхуэдэу щытхэр нэхъыщӏэхэра. Езанэ, етӏуанэ, ещанэ классхэр тӏэ. Итӏанэ тӏэкӏу е я акъылыр зэпцӏрэ, е зыгуэрэ къагурыӏуэрэ, мыткӏэ етхуанэ классым къыщынэскӏэ адыгэбзэр нэхъ къащтэж. Ауэ сэ сыт щыгъуи жызоӏэ, урысыбзэр сыт щыгъуи пцӏыхужыну. Умыцӏыхужынур сыт? Адыгэбзэра. Пӏэпыхумэ, пхуэщтэжынукъым. А сабийхэр нэхъыбэрэ ди тхакӏуэхэм, Къэбэрдейм яхэми дэдейхэми ятхахэм тӏэкӏу еджэхэу слъагъуну сыхуейт. Итӏанэт щацӏыхунур адыгэбзэри щыхыхьэнур я лъым. Псомкӏи зэщӏэузэдахэ адэ-анэхэм ягъэхьэзырыфа я бын жыхуэсӏэ. Адэ-анэхэм ягъэхьэзырынумэ, президентым закъыщӏигъэкъуакӏэ мы гъэми. Сабий къэс еджапӏэм къэкӏуэнухэм 700 къаритащи, сабийхэр хуэхьэзыру собж, дэри дахуэхьэзыр къызэрыдэдгъэхьэжыным, мы пандемием емылъытауэ зэрытщӏу щытам хуэдэ къабзэу псори сентябрем и пэм къыдогъэблэгъэжхэ, дыхуэхьэзырщ. Уважаемые избиратели! От имени ЦИК России приветствуем вас на выборах депутатов Государственной Думы. Обращаем ваше внимание, что голосование пройдет 17, 18, 19 сентября. Время голосования с 8 до 20 часов. Защитные маски и перчатки вам выдадут при входе на участок. Желаем вам приятного голосования. Выбираем вместе. Сезон свадеб начался, и мы готовы бросить букет счастливчикам. Новая серия элегантных диванов «Ангажемент» в нежных цветах безусловно подойдет для молодой семьи и будет радовать долгие годы. Подарок до минус 30% в августе ждет всех. «Ангажемент». Мебель, интерьерные решения. Город Черкесск, улица Октябрьская, 392. Девчонки, они снова приехали! Шубы от Снежки в Черкесске с 26 по 29 августа в Центре развития предпринимательства. Огромный выбор норковых шуб. Рассрочка на 3 года без первого взноса и переплат. А меховой жилет в подарок. В Кисловодском цирке с 24 июля. Новое грандиозное шоу Геи Королевский цирк. Код города 87937 296 58. Категория 0+. 7 утра в Карачаево-Черкесии. Вы слушаете Радио России Карачаево-Черкесия. В Домбае мы вещаем на частоте 104. Туристы Домбая уже стремятся покорять горнолыжные спуски. Музыкальный час на Радио России открывает Юрий Висбор. Лыжи у печки стоят, гаснет закат за горой. Настраивайте свои радиоприемники на частоту 102,8 и слушайте Радио России в Архизе, Зеленчукской, Теберде, Учкулане. Быйыл Карачай шахардан Тебердиге дери газ быргыланы тартып кошар мурат барды. Черкесск Хьэбэз гъуэгум и деж щӏыпӏитӏым зэгъэзэхуэжыныгъэ ӏуэхугъуэхэр щекӏуэкӏынущ. Нола районда яңы социалдык маанилиги болгон мекандардын курулуусу башталанат. Абаза араион ақыҭқәа рԥныла аӡы агазааҭрақәа рыҵа ибзиахара ахъазла, егьи амгӏвақәа рыъашьа ахьҵәрала анхарақәа акәшеит. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Радио России – единственное радио, которое создает все виды программ. От информационных и политических до детских и научно-познавательных. Более 145 миллионов слушателей. 1300 передатчиков. Главное радио страны – Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населенных пунктах. Къэрал гвардием уригъусэу къарукӏэ зэщӏэупщӏэ къыхуеджэныгъэр гунэс щӏэщыгъуэщ. Иджырей щӏэблэу Сибирь щыщыӏэ «Жемчужина Кавказа» зыздрагъэужьыж лагерым нобэкӏэ зыщызыгъэпсэхухэм физкультурникым и махуэр Карачаевск къалэр щӏэпхъаджащӏэхэм щызыхъумэ къулыкъум и лэжьакӏуэхэм я гъусэу ягъэлъэпӏащ. Адэкӏэ къыпищэнщ Щакӏуэ Мусалий. Спортым и махуэр къэрал гвардием дригъусэу жыхуиӏэр сабийхэм нэӏуасэ зыхуащӏынымкӏэ зэхаублащ. Дамэтелъхэр къызытещ хьэщӏэхэр къызыхуэкӏуа щӏэблэм я спорт ехъулӏэныгъэхэм я щэхухэри къыхуаӏуэта нэужь, хьэщӏэхэр сабийхэм я ӏэпкълъэпкъхэр яхузэрыгъэкӏынымкӏэ ядэлэжьащ. Ар япхат къапэщылъ зэпеуэхэм я къарум и зэфӏэкӏыр зэрагъэлъэгъуэн хуей ӏуэхум икӏи пэжщ. Иужькӏэ гъэщӏэгъуэнхэм къыщыхахутар гуп-гупурэ яхуэлъэкӏым елъытакӏэрэ зэпэгуэша хъуа щӏэблэм я зэпеуэхэр зэдаублащ. Уи ныбэр егъэзыхауэ ӏэпщэкӏэ уи пкъыр къэӏэтын ехьэхыжыныр, итӏанэ турник жыхуаӏэм кӏэрыщӏауэ зыдэхьеин зыкъехьэхыжыныр щӏэблэр фӏыуэ зыпсыхьым зэращыщыр къыжаӏэм къыщымынэу, абыкӏи зэпеуахэщ. Апщӏондэхукӏи Тебэрды псыхъуэ и хьэуар зыӏурагъэхьэху, я лъыр жьышэгъуэ жэщӏакӏэ къагъэбатэт. Мис апхуэдэ сыхьэтыпэхэращ жьышэгъуэ къабзэмрэ спортымрэ екӏуу щызэдэхъур. Гъэщӏэгъуэныр аращи, зэпеуэхэм хуабжьу пщащэ цӏыкӏу зыбжанэ щӏалэщӏэхэм ядэхъуу, ӏэбэгъуэ зэхуэмыдэхэм зэфӏэкӏ яӏэу зыкъыщагъэлъэгъуащ. Апхуэдэу Ладушкинэ Аня и нэм упӏэрапӏэу хыщӏым щӏигъуу и ныбэлынцӏыр зызэщӏиӏэтэ зрихьэхыжри ипсыхьыфащ. Абы къыдэхъур топыр лъакъуэ зэхуакум дэлъу пкӏэгъуэкӏэ зэдэжэу зэпеуахэщ. Ар апхуэдэу ӏэмал мыпсынщӏэми щӏэблэм гудэшеигъуэ къариту гуфӏэгъуэм хишахэщ. Эти испытания нам дают силу, и при этом мы будем становиться потихоньку сильнее и сильнее. Мы лагерым щӏэблэу щэрэ ищӏрэ блырэ зыщагъэпсэхур, а зэрылъагъум хуэдэу я гукъыдэжыр зыхудрашейуэ, ди республикэм и хьэщӏэхэри хэгъэрейхэри зэдоуэршэрхэр зэрыгъэлъапӏэу, мыбдеж дыщыӏущӏащ зи ныбжьыр илъэс пщыкӏущым ит Хьэбэз щыщ Мыкӏытӏэ Амир. Мы лагерь сэ сигу ирохь цӏафӏэу. Дахэ цӏыкӏуу зыдогъэпсэху псоми. Нтӏэ пщэдджыжьхэм дагъэуш, зарядкэ дагъэщӏри, тӏанэ моуэ институт дахэ цӏыкӏуурэ дыщытщ. Амир, нобэ щекӏуэкӏар уигу ирихьа? Нобэ щекӏуэкӏар сэ сигу ирихьащ. Сыт нэхъ уигу ирихьар? Нобэ нэхъ сигу ирихьар сэ эстафетэхэрам. Нобэрей хьэщӏэхэр къазэрыхуэкӏуэу я ӏэпкълъэпкъхэр зэрызэрагъэкӏыу щытам зыужьыныгъэ игъуэтауэ, я хэлъэтыр нэхъ жан хъуауэ къазэрыщыхъур къыджеӏэр Амир цӏыкӏу. Зарядкэм разминкэ дощӏ, къыдожыхь. Нобэ моуэ нэхъыфӏу дощӏ, нэхъ допщӏантӏэ. Дынэхъ нэжэгужу, дытегъэпсыхьауэ, дытекӏуэну хуейуэ псори эстафетэм дыхэтщ. Мыбдежым щӏэблэ ди нэгу щӏэтам спортым и махуэщӏ яхуэхъуащ Тебэрды псыхъуэу жьы къабзэкӏэ псыхьар. Зэхьэзэхуэхэм щытекӏуахэр ягъэлъэпӏащ къалъэща щӏыхь тхылъхэмкӏэ. Мыпхуэдэ зэхэшэхэращ щӏэблэр гуеигъэкӏэ, ерыщыгъэкӏэ здыщапсыхьыр. Нэхъыщхьэжыращи, лӏыгъащӏэ къулыкъум епхахэр къащыхуэкӏуэкӏэ щӏэблэм я щхьэ пщӏэ хуащӏыжу гуеигъэ гъуэгум зрапщытыр. Щакӏуэ Мусэлий, Даур Фатимэ, Бердиев Расул, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Мы махуэхэм илъэс хыщӏыр игъэлъэпӏащ Черкес хэку лъэпкъ газетым и редактор нэхъыщхьэ Тхьэгъэпсэу Увжыкъуэ. Журналистыр, усакӏуэр и гукъэкӏыжхэмкӏэ, гуращӏэхэмкӏэ къыддэгуэшащ къыкӏэлъыкӏуэ сюжетым и деж. Нобэ лъэ быдэкӏэ лъэпкъ журналистикэмрэ усыгъэмрэ хэт Тхьэгъэпсэу Увжыкъуэ и зэчийм и япэ ткӏуэпсхэр къыщожьэр и сабиигъуэ жыжьэм. Абы и насып къихьащ егъэджакӏуэ телъыджэхэм я нэӏэ щӏэту къэтэджын. Илъэс куэдкӏэ пэрытащ партийнэ бэдаущ лэжьыгъэхэм. Дзэм къулыкъу щищӏа нэужь щӏохьэ Къэбэрдей-Балъкъэр къэрал университетым икӏи мыбдеж нэхъри зеузэщӏ. Ерыщу и гъуэгу пхырешыр, щеджэ илъэсхэм къыщегъэжьауэ щолажьэр, радиом, телевидением нэтын хэхахэр щригъэкӏуэкӏыу, Советская молодежь газетым и Псынэ напэкӏуэцӏри къыдегъэкӏ. Адыгэ литературэм нэхъ лъэщ дыдэу хэтахэм гъусэ сахуэхъуащ сынэхъыщӏэ цӏыкӏуу. ӏутӏыж Борис жыпӏэми, Сонэ Абдулчэрим жыпӏэми, Тхьэзэплъ Хьэсэн жыпӏэми, сэ сщӏэ мыгъуэрэ псори Мыкъуэжь Анатолэ жыпӏэми, Бицу Анатолэ жыпӏэми, апхуэдэхэм а литературный критикхэм, Сокъур Мусэрбий, итӏанэ Къэжэр Хьэмид дригъаджэу, Нало Ахьмэдхъан, Хьэкӏуащэ Андрей, ахэр псори я цӏэ къебжэкӏмэ, тӏэ абы уахэтауэ литературэм ухуэнэфу укъэнэну ӏэмал иӏэтэкъым. Арати, мыткӏэ къежьа хъуар абыхэм япсыхьа, абдеж лъэтеувэр щекӏуэкӏауэ сэ солъытэ. Минитӏрэ щырэ гъэм Тхьэгъэпсэу Увжыкъуэ зыщалъхуа щӏыналъэм къегъэзэжри, лъэпкъ газетым и редактор нэхъыщхьэ ӏэнатӏэм пэроувэр. Нобэ ар щхьэихауэ иропсалъэр а ӏуэхур къэзылъахъэхэм, псом япэуи къоув щӏалэщӏэхэр лъэпкъ журналистикэм къыхэшэн зэрыхуейр. Кадр димыӏэ щхьэкӏэ, дэ ди ӏуэхур нобэ нэхъыфӏу сэ солъытэ адрей республикэм къыщыдэкӏ лъэпкъ газетхэм нэхърэ. Куэдкӏэ нэхъыфӏщ. Мыбы сэ зыкӏи сымыгузавэу отпуск сиӏэми зыщӏыпӏэ сыкӏуэфыну, ӏуэху сиӏэу Москва сагъакӏуэмэ, нэгъуэщӏыпӏэ сагъакӏуэмэ, сыкъыхэмыщтыкӏыу сыщоӏэри сыкъокӏуэж, сэрыншэуи ящӏу едгъэса. Ар тӏэкӏу-тӏэкӏуурэ еса. Зы къыдэгъэкӏыгъуэу газетитӏи къыдагъэкӏыфыну мыбы зэщымыщу. Зэращӏынур и пэм щыщӏэдзауэ и кӏэм нэгъунэ яцӏыхуу цӏыхуищ-плӏы щӏэсщ. Сыт хуэдэ ӏэнатӏэ пэрымытами, зэи ӏэщӏыб ищӏакъым усэ тхыныр. Урысейм и Тхакӏуэхэм я союзым хэтщ, Къэрэшей-Шэрджэсми Адыгейми щӏыхь зиӏэ и журналистщ. Минитӏрэ зырэ гъэм къыдэкӏащ Увжыкъуэ япэрей усэ тхылъыр, Дунейм и гущэ зыфӏищар. Минитӏрэ етӏуанэ гъэм дунейм къытехьащ къэбэрдей усакӏуэхэм я гъусэу къыдигъэкӏа Шыхулъагъуэ тхылъыр. Минитӏрэ блырэ гъэм и ӏэдакъэ къыщӏэкӏащ Тхьэм и бынхэр, усэ зэхуэхьэсахэр. Гупсысэхэм ирашажьэу гужьыдэгъэкӏ дакъикъэхэм псэр щылъыхъуэм и деж ар къыщохутэ Инжыдж ӏуфэ, усэбзэкӏэ и адэжь лъахэу Хьэгъундыкъуейми йобзэрабзэр. Къуэкӏыпӏэми къухьэпӏэми зырызу иныжь щхьэукъуэу бгыжьхэр зыщхьэщылъ, борэн губжьахэр нэжьгъкӏэ къезыгъазэ нэпкъыжьхэр зи щыгу лъагэхэм къыщыплъ. Бэчбий, Хьэтуукъуэ, Бгыгъуэнэжь, Жьакуэкъуэ, Чэщанэ ӏэдииху бгъуэнщӏагъ щэхужь, уэр щхьэкӏэ ену ахэм я гур ныкъуэу я нэӏэ къыптрагъэту зыбоужь. Ещэр Муминат, Бердиев Расул, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Ди къэхъукъащӏэхэр и кӏэм нэсащ, ар зэхуэтщӏыжынущ дунейм и щытыкӏэнумкӏэ. Фӏыкӏэ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым пшэхэр техьэ-текӏыу щытынущ, шэджагъуэ нэужьым уэшх мащӏэ къешхынущ, жьыр къуэкӏыпӏэмкӏэ къыпхихунущ, метрих, пщыкӏуз напӏэдэхьеигъуэм екӏуу. Махуэм градус тӏощӏрэ ирэкӏэ хуэбэнущ, жэщым градус тӏощӏ хуабэу иӏыгъынущ. Хьэбэз и деж нобэ махуэм градус тӏощӏрэ ирэ хуабэу иӏыгъынущ, Жэщым градус пщыкӏублкӏэ хуэбэнущ. Адыгэ-Хьэблэ махуэм градус тӏощӏрэ ирэ хуабэу иӏыгъынущ, жэщым градус тӏощӏкӏэ хуэбэнущ. Черкесск и деж нобэ пшэхэр техьэ-текӏыу щытынущ, махуэм градус тӏощӏрэ ирэ хуабэу иӏыгъынущ, жэщым градус пщыкӏубгъукӏэ хуэбэнущ.